guys, bertemu lagi dengan aku sama. Hari ini kita mau kau jangan lewat situ ya. Kita mau makan pop mie rasa kari ayam ya. Kita majuan nih. Kita buka dulu, tapi kita masak dulu. Kita tunggu beberapa menit. Wah, ini udah kebuka ya. Ayah, tolong isiin air panas bentar ya guys. Aku minta isiin air panas dulu. Panas. Lupa tutupnya dibuka semuanya. Yang tutup buat nyetok dulu. Tahu. Bentar nggak apa-apa. Nah, jadi kita tutup. Oke guys. Panas banget. Gak apa-apa ya guys kalau nggak kelihatan aku mukanya. Iya. Ya elah. Aku nggak mau pakai cabenya ya guys. Mau pakai ya guys ya. Ya elah. Ini udah berdasar hitung-hitungan dari ada aturannya kan, kita nggak ngerti ya. Yuk. Apa jatuh ya ente. Oke, ini tinggal kita kasih minyak. Jadi nilai yang wajar itu mengganti menurut hitung-hitungan pemerintah. Ini kalau kita kan nggak tahu menang nih. Nih guys, kita buat dulu ya Indomie-nya. Nanti kita buka. Oh my god, yang banyak dong minyaknya. Enak tahu minyaknya. Apalagi bumbunya lebih bikin enak tahu guys. Dengan data yang dikeluarkan pemerintah, 988 juta 382.304. Aduk. Kita tinggal tambahkan. Ya elah, masuk ke kut. Wah, ini udah kelihatan enak guys. Tapi kalian nggak bisa lihat ya. Wah, oke, ini karena sudah habis, kita tinggal aduk. Wah. Iya, kebersihin. Ini guys, lihat ya. Tuh, enak ya guys. Aku kalau nggak ngeliatin nggak apa-apa ya guys, kayak gini aja. Yang penting enak. Aduh. Ya.
Kelihatan enak banget gak sih guys? Proyek normalisasi Ciliwung masih terganjal persoalan pembebasan lahan. Kisah ganti rugi yang tidak kunjung tuntas menjadi kisah usah dalam proyek ini. Guys, tapi subscribe aku dong, biar aku bisa nge-live. Kalian mau nggak aku live? Kalau yang mau like ya, yang nggak mau subscribe. Tiap orang punya semangatnya masing-masing untuk selalu 100%. Ada saatnya jadi orang tua, ada saatnya jadi anak juga. Bukan soal ambisi, tapi karena banyak yang harus dijaga. Capek, pasti. Tapi gue selalu berusaha 100% buat mereka bahagia. Terima kasih. Kita baca doa dulu ya. Tapi selalu semangat 100%. Kopi kapal api. Oke, kalau sudah baca doa, kita aduk-aduk. Enak. Tiap orang punya semangatnya masing-masing untuk selalu 100%. Ada saatnya jadi orang tua, ada saatnya jadi anak juga. Bukan soal ambisi, tapi karena Oh my banyak yang God. harus dijaga. Capek, pasti. Tapi gue Udah selalu enak banget gak berusaha sih 100% kelihatannya guys, buat mereka panas. bahagia. Terima kasih untuk yang gak pernah bercerita tapi selalu semangat 100%. Kopi kapal api. Lebih enak. Metro This Week, setiap minggu jam 7:30 malam. Pemprov DKI Jakarta menargetkan akan segera menyelesaikan sisa 16,55 km dari proyek normalisasi Ciliwung. Percepatan Minumnya pembebasan ke mana? lahan menjadi tantangan. Kita ambil dulu ya minumnya. Nah guys, udah datang nih guys, turun. Sabar, aku minta bukain dulu. Bye-bye. Bentar, aku pause dulu. Oke guys, ini udah dibukain ya guys. Jadi kita tinggal minum. Tapi kita kocok-kocok dulu ya, biar ada jeruknya terasa ya guys. Sejumlah isu penting lagi menjadi sorotan minggu ini Nisa. Dan salah satunya adalah isu soal harga beras yang naik. Oh tidak. Oke, karena kita sudah kocok, kita buka dan kita minum. Rata-rata harga gabah kering panen atau GKP di tingkat petani juga mengalami kenaikan hingga 7.000 sampai 7.500 rupiah per kilogram. Kondisi ini tentu saja menekan daya beli masyarakat khususnya rumah tangga berpendapatan rendah. Harga beras kembali menggila. Kehidupan warga pos 62 sepertinya masih belum bisa merdeka dari himpitan ekonomi Nisa. Supnya guys banyak banget. Semakin sulit karena harga beras yang terus melambung tinggi. Dari yang awalnya tuh di kisaran Rp14.000 Keren ya, sekarang guys. terus lebih dari Klasiknya. Rp16.000 per kilogram. Itu yang 17 rupiah kualitas yang bagus ya berapa sih mungkin sudah ada 2-3 bulan ini mahal ini tapi sampai sekarang belum ada turun kemudian belum ada Oh, luar biasa Pak harga naiknya Pak. Sekarang udah 16.000, 16,5. Yang medium. Ini pengambilan yang naik. Daya beli masyarakat melemah. Pemerintah dia berambisi bersuasana tangan. Sementara rakyatnya pun ya susah beli beras banyak. Harganya selangit. Harganya selangit. Katanya sih ya, kenaikan harga beras sendiri disebabkan oleh banyak faktor. Di antaranya karena program operasi pasar yang belum efektif, adanya perebutan gabah antara bulog dan penggilingan, serta distribusi stok beras yang masih amburadul. Buka lagi.
kerja yang benar biar bisa beli beras. Ini malah pakai Mantap, cara guys. instan untuk dapetin berasnya loh. BTW kalian tuh umur berapa? Pencurian beras yang terekam Aku CCTV baru umur 8 sih. salah satu kios di Pasar Terong yang berada di Kecamatan Bontoala, Kota Makassar. Namun, saat lagi asyik melancarkan aksinya, pemilik kios memergoki pelaku hingga membuat pelaku berlari kabur. Tapi pelaku yang diketahui berjumlah 2 orang ini berhasil membawa kabur 2 karung beras seberat 10 kg. Saat ini Polsek Bontoala masih Wah. pelaku. Sementara itu di saat warga plus 62 sudah mulai teriak-teriak nih soal kenaikan harga beras di tengah ekonomi yang semakin sulit. Ternyata Menteri Pertanian banget. Amran Sulaiman justru bikin jiwa nyinyir warga meronta-ronta. Menurut Bapak Amran, Banget, guys. gara-gara panas. jika dibandingkan dengan Jepang. Panas banget beneran. Kenapa kita intervensi anak ART? Ayah. HPD? Karena ini adalah vital. Kalau ini bermasalah, kita kesulitan. Sekarang ini baru naik saja sedikit. Ribu. Jepang sudah 100.000 per kilo. Begitu. Harga beras hari ini. Ayah. Coba dong, dilihat juga kali pendapatan warga Jepang berapa. Otomatis kan komentar Pak Amran bikin netizen jadi gergetan banget nih. Ini guys, ini enak banget. Coba kalian beli pop mie yang rasa kari ayam, tapi terserah kalian mau kasih cabenya atau enggak. Mau disamakan, gue kadang bingung sama isi kepala mereka itu. Nah tuh, ayo dong bapak dan ibu yang katanya wakil rakyat kerja lebih keras lagi ya. Lanjut. Udah dipilih nih, rakyatnya cuma mau Panas banget. beras normal aja loh. Gak usah dibanding-bandingin lah sama negara yang sistem ekonominya sudah memang biasa. Masih soal wakil rakyat, sebenarnya lepas dari hujatan netizen nih, lihat dulu adu nasib anggota DPR. Malah tidak julid rakyat Indonesia. Tidak dapat rumah jabatan dikarenakan banyak sekali anggota dewan yang dari luar kota. Panas Maka banget, dari guys. itu banyak sekali anggota dewan yang Bener. kontrak Ini panas banget. dan supaya memudahkan mereka Aku nggak nangis ya. ke DPR ke kantor. Saya aja yang tinggalnya di Bintaro itu macetnya tuh luar biasa. Ini udah setengah jam di perjalanan masih macet. Tadi kan udah dilihatin ya. Gitu. Wah, ibu dewan ini sepertinya baru tinggal di Jakarta ya. Baru tahu bu, kalau Jakarta itu kota macet. Komentar artis sekaligus anggota DPR RI Nafa Urba tentang tunjangan rumah anggota DPR RI sebesar 50 juta rupiah per bulan langsung digas lah sama netizen. Pernyataannya dirasa kurang berempati dengan kesulitan yang dihadapi warga. Tapi panas guys. Rakyat yang bayarin gajinya, ada yang mesti dempet-dempetan di angkot, di kereta, rela ngantri dari matahari terbit demi ongkos kerja yang lebih murah loh. Rakyat yang bayar pajak, ada yang harus hujan-hujanan juga kan Iya, tuh. dari gaji UMR yang tengah bulan itu udah langsung waalaikumsalam nih gara-gara cicilan. Tapi Jadi besok lagi subuhnya gimana, Dek? seenak jidat naik mobil sambil minta pengawalan. Sedih hati Bangunin nggak gua. kamu? Bangunin. Lagi jejak Bangunin subuh ya. antara hormat, rakyat yang diwakili oleh para anggota dewan ini masih harus berjuang melawan kerasnya hidup. Banguninnya yang kenceng ya suaranya. Bukan di jalan Oke, guys. Ini beneran enak banget. Bahkan mereka yang sempat dibilang beban negara ini masih semangat terus mengajar walaupun setiap hari harus menghadapi ujian di perjalanan.
wakil rakyatnya. Mundur saja wakil rakyat kok tidak merakyat. Bayar pajak kalian, jangan telat biar mereka lebih kenceng jogetnya. Beberapa kali dikritik tapi gak didengar, bubar aja buka usaha. Yaudah yuk, warga kita kembali ke realita kehidupan yuk. Semangat tulang punggung negara, nyari nafkah deh tuh buat pemerintah. Berbeda lagi dengan tulang punggung yang satu ini. Karena terhimpit ekonomi, pria satu ini nekat mencuri pisang demi menafkahi istrinya yang sedang hamil. Iris. Transportasi harus lebih terjangkau dan inklusif bagi masyarakat. Selain itu, hal ini menekankan bagaimana penggunaan dan juga akses transportasi yang lebih merata di Indonesia. Rasanya kepengen lagi tapi cuman ya kan nggak bisa dilakukan kan. Makan mie. Kayaknya masih banyak hal yang lebih penting untuk saya respon. Yang jelas konektivitas itu harus kita perkuat antar wilayah, diantaranya juga dengan transportasi moda di darat, laut, udara, dan juga kereta api. Saya lebih fokus pada bagaimana koordinat ini bisa mengakomodasi berbagai kepentingan. Contohnya, tentu mobilitas harus lebih cepat, harus lebih terjangkau, baik untuk transportasi manusia, barang termasuk juga jasa. Yang kedua juga yang sama penting bahkan juga harus mendapatkan fokus kita, bagaimana transportasi atau konektivitas tadi membuka lokasi atau titik-titik baru pertumbuhan ekonomi. Sebelumnya, dalam rapat dengar pendapat dengan Direktur Utama PT Kereta Api Indonesia pada Rabu 20 Agustus 2025, anggota DPR RI Nasim K mengusulkan agar PT KAI menyediakan gerbong khusus untuk perokok di kereta api jarak jauh. Nasim mengklaim usulan itu merupakan aspirasi masyarakat. Bagi Nasim sendiri, gerbong khusus merokok bisa menjadi solusi bagi penumpang yang bosan mengingat jarak tempuh perjalanan yang berjam-jam. Bener guys, ini panas banget. Demikianlah headlines untuk saat ini dan tetaplah bersama kami. Sesaat lagi saya akan kembali menjumpai Anda dalam Top News. Usai ditetapkan sebagai tersangka kasus pemberantasan oleh KPK, mantan Menakor Emmanuel Ebenezer berharap amnesti dari Presiden Prabowo Subianto bisa menegaskan Presiden tak membela bawahannya yang terlibat kasus korupsi. Enak banget guys. Oke guys, karena mie aku sudah habis, jadi thank you for watching. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe channel aku ya. Bye bye.